Nagbalinan ang nayas kinatalged ti panakarambak ti Paskwa ken baro or panang sarabo iti baro tawen iti rehiyon Cordillera. Iti datos ti pulisya bimmaba ti nailista a crime incident. Kabihatan na naobserbaran lang ti panagbaba ti bilang ti firecracker-related incidents. Report manibod kini Jezreel Kate Lapisar. Bimmaba ti kaso ti firecracker-related incidents iti taon 2025 no idilig iti 2024. Iti datos nakailista ti Police Regional Office Cordillera ti 28 a kaso ti firecracker-related incidents na bababa no idilig iti 48 a kaso iti 2024. Nailista iti probinsya ti Kalinga iti kaadwan a kaso nga addaan iti 10 a kaso. Siyam iti Abra, 4 iti Apayaw, 3 iti Baguio, ken maysa iti Benguet ken Ifugao, bayat nga awan tinilista iti Mountain Province. Iti maddatos ti Department of Health Cordillera, dumanon iti 42 a kaso ti firework-related injuries iti rehiyon manipod iti December 21, 2025 aging January 4, 2026. Manipod iti nasao a bilang na ilista ti kaadwan a kaso iti probinsya ti Kalinga a 10 ket 7, Apayaw a 10, 7 iti Abra, 4 iti Baguio City ken sagdua iti Ifugao ken Benguet. Kaadwan kadagitoy nga injuries ti intunda ti quitis, boga, whistle bomb, dynamite ken daddo mapay. Kabayatan na iti datos pa iti Procar, nangat nga to tigatad dagiti nakumpiskar nga illegal firecrackers iti taon 2025, adumanon iti nasurok 194,000 pesos, no idilig iti 164,000 pesos iti 2024. Resulta daytoy iti intensified enforcement operations ti ahensya, kan tinaingat a panagbantay dagiti pulis, iti nagduduma a pasatereksyon kadagiti aglaklako kan agar-aramat iti illegal a paputok. Malaksid iti dayta, bimmaba iti 7 ti krimen ang napasamak kabayatan ti selebrasyon ti Paskwa ken baro a tawen no idilig iti 50 ket 8 iti 2024. Manipod iti 8 a focus crimes a na-monitor, awan ti nailista a kaso ti panagrames iti 2025 no maidilig iti 14 a kaso iti 2024. Awan ti kaso ti theft bayat a 14 iti 2024. May salaeng ti kaso ti robbery manipod iti 12 iti 2024 ken 3 ti physical injuries manipod iti 16 a kaso iti 2024. Nagtalinaed met a maysa a kaso ti murder iti 2025 ken 2024, bayat ang imato iti 2 ti kaso ti homicide iti 2025 manipod iti 0 cases iti 2024. Awan met ti nailista a carnapping ti motor vehicles ken motorcycle iti 2025. Agtultuloy ti kampanya ti Procar tapno mapagtalinaed ti linak ken kapya iti rehiyon. Namnamaenda ti panagkikaykaysa dagiti lokal a gobyerno ti rehiyon tapno mapapigsapay ti implementasyon dagiti naduma-duma a programa para iti seguridad. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.